Iya ko tettongi makkeda alifu. Iya ko rokoi makkeda hurufu ha. Iya ko sujui makkeda huruf dal. Iya ko tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad, niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulu mim, aroe ha, pinggul mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegae sempajang. Iyaro sitongenna okko agamata, Bapak Ibu sekalian, maderri kati iya makkeda, idi'na tau maupe ladde. Tapi iyaro Nabitta engka ciddi paddoangenna agak berat sebenarnya untuk kita. Agak berat itu karena biasa de' nirulle tarima, padahal iya sisennaro hakikatna agamae. Doanya Nabi itu, "Eh Puang, aja tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de' naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka taulirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah." Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de' nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iya ko nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, na de' to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de' disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta de' nagaga abalakennai. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Coba. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, iya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Ya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi, itu monro hakikatna. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, "Subhanallah, subhanallah." Ya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah." supaya dia tidak jauh darimu. Pangillauanna Nabitta, aja umpabelaianga ummakku. Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi, itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa, kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappejam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa. Iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi. Sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini nih, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabu'i nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada miti dottoro e to. Iya ko Pak Beca mittama itu do bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, ah, alamat todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut, "Ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit." Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangeng iya pattanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na. Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima makan masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderri ni di makkeda, aga je imang na de na salama. Kan biasa begitu. Ah, di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puang tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate, tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakana tau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Aduh, coba ya. Opat di ulu ni pemerintah rapat, tattellungesso pekko carana iya kemiskinannya supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Ya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, makanya ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama ya, pada wissangi po makkeda ilara tu pale. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi watakkale. Sumberna eppa. Makkeda te biasa sulapa eppa. Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tedde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iya tona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya miro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alifu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iyatu yasengnge sempajang Ahmad, niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulu mim, aroe ha, pinggul mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegae sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruwe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu kolino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Nah, itu. Iya matotu sempajang. Begitu. Iya mana moto itu, Pak? Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1. 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu ampe ko engka mana tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Connect semua itu. Iya nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania ba pemahaman, tania ba pangkaukang, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia. Itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata al-katiri as-shalah. Al-katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan, salat dan zakat. Yang perintahkan itu al-katiri. Makanya maka dia katiri salah. Jadi coba, itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini Ogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di Ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyana tu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki agi pigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Tapi iya mina bakko lette bola baru, ya ko purani de na bang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninung tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Bapak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko paboto, iko de mulle papisaui boto, boto mokko re. Iko tau kalasi, iko de mulle papisaui makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, iko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna payokka matteru. Ko de pa mulle salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalaiwi. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalai mupigau'e. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge." Makanya Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi. Apa to dengkero sempajangnge makampara nasaga melo nasette. Maka pas sempajang bami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti tarima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, iya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak kare, tale kale barakang. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10 e. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, pun ri tengnga gare. Tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, pun ri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccio maneng mu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna desi saja gaga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyami tu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani maringerra lao ri Puang Allah Taala ko dega tabaca. Tokko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko dega tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani. Iya ko sujud ni maringerra, iya ko dega tissa tapau, sujud bani. Iya ko makkeda ni posa sakna bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki ama guru 5 mi menne nassempajang. Iya, nasaba iya mero Allahu Akbar, Fatihah, kemudian syahadat, salawat, bere selleng. Lima mi wajib. Engka ga tau okko Bonta de napala iya limae we. Iya ko engka pata suro bani mate. Paccappu ongkoso mi tu.